ddylai Lucy wedi wneud yn gwahanol? Ddylai hi di A. Rhoi y dŵr mewn yn gyntaf, neu B. Rhoi llefrith mewn yn olaf. Mewn gwirionedd, mae'n C. Ddylai hi droi'r bag te yn y bin Gwastraff Bwyd. Ond mae'n afiach. Mae'n dipyn o sybridion gwael am y bin Gwastraff Bwyd. Dyma beth sy'n digwydd pam dydych chi ddim yn defnyddio'r bin. Rwan, beth yn tri hynna eto yn defnyddio'r bin Gwastraff Bwyd? Dal i fod yn afiach? O, mae'n iawn tydi.